Yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, yote utakayofanya ukimtendea mwenzio, ubaya utalipa hapa ulimwenguni. Kwa Mungu kuna giza, kwa Mungu hatonane, kwa Mungu hakuna mjomba, kwa Mungu hakuna shangazi, kwa Mungu hakuna baba, kwa Mungu hakuna mama, kwa Mungu hakuna babu, kwa Mungu hakuna bibi, kwa Mungu hakuna tajiri, kwa Mungu hakuna masomo, kwa Mungu hakuna wasomi, kwa Mungu hakuna cheo, kwa Mungu starehe, kwa Mungu atupajue dunia, wadogo dunia, ae dunia. Masomo tayasoma hapa duniani, itabaki duniani yo, itabaki na dunia dunia ya wenyewe, dunia ya watu, dunia ya miti, dunia ya nyama, dunia ya maji, dunia ya samaki, dunia ya wazee, dunia ya vijana. Dunia sio mbaya, walimwengu ndio wabaya, walimwengu ndio wasikiki, walimwengu wapendeki, walimwengu wanawema. Dunia, oh dunia, kwa nini dunia? Sikitika dunia, ukinipiga leo kesho tapigwa na wengine, ukinitukana nawe utatukanwa, ukinangua jua utakamatwa. Kuna wengine watu huzulumu wenzio wao kwa ulaguzi wao, kwa rushwa zao, kwa vyao vyao kazini, kwa ujanja wao, kwa maneno yao, kwa uongo wao. Dunia, ae dunia, jamani dunia, nasikitika dunia, ae dunia. Anakukopa pesa na anakuahidi nitakunipa siku fulani, siku ikifika humuoni, na siku kimuona na kueleza matatizo ya uongo, matatizo ya uongo, matatizo ya uongo, ya uongo, matatizo ya uongo. Kukopa harusi kunipa matanga, kukopa sukali kunipa polisi, kukopa damu kunipa ngumi, kukopa asali kunipa gumu. Ah dunia, oh jamani dunia, vijana dunia, oh wamama dunia, oh dunia, kwa nini haupendi walimwengu? Dunia, kwa nini watupa shida? Dunia, kwa nini waleta kifo? Kwa nini nife? Kwa nini nife? Dunia, niache mali yangu, niache nyumba yangu, niache gari langu, niache wana wangu, niache mke wangu, dunia ubaki. Kwa nini nife? Niache dunia ubaki na vyote, jamani dunia, ae dunia, ae dunia, oh.
tusikilizane. Afrika yako, Afrika ya mababu, Afrika, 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 Afrika.